Машинае вань но, соин уг пукиськы ни али. А ма каризы тонэ со? Но лишение прав. Кӧня? А куинь половиной ар сяна ай пукы. Всё. Больше юны ӧй ва? Россиын 80 процентэз улӥсьёс асьсэлы но матысь адямиоссылы бадӟым кышкытлык вайыны быгатӥсьёс пӧлы нырысетӥ интые пукто юэм водительёсты. Статистикая, ар ӵоже 2000-лэсь ятыр адямиос соос сэрен сюрес вылын быро, нош 18 сюрсэз сӧсыр кылё. Мукетыз статистика. Ар ӵоже 500 сюрслэсь трос водительёсты юоса руль сьӧры пуксемзы понна кыл кутытон улэ кыско. Добрый день, инспектор ДПС Серебряков, ваш документ. Шаркан ёросын туэ кык но ӝыны толэзь куспын гинэ 40-лэсь ятыр юоса руль сьӧрын ветлӥсьёс ӝегатэмын ини. Трос йыртэмасьёс вал 8-тӥ март нуналэ. Асьмелэн озьы луэ: нылкышноослэсь праздниксэс воргоронъёс шулдыргес пусъё. Если человек не употреблял спиртное, то результат показывает, ещё раз, по нулям. Если человек употреблял спиртное, то, значит, на табло будет какой-то высветится результат. Таяз учыре алкотектор ноль пус возьматӥз. Водительёс пӧлын малпан вӧлмемын: сюкась но аръян промилле возьмато, пе. Озьы соос асьсэлэсь янгышсэс ватыны тыршо, но инспекторъёс оскыто: сюкасез но аръянэз кӧня ё мед потэ юыны луэ, нокыӵе пус соос уз возьматэ. Йырвизь сураське зэмос курытсэ шӧмъям бере гинэ. Ачим ужай 33 ар руль сьӧрын. Тодӥсько, ма со юыса ветлэм адями. Кышкыт учыр со. И али тем более туж трос тани техника. И ужесточить кароно сое кызьы ке но. Вот пуксе кудӥз. Кудӥз юыса шедемын, со лишить каремын, эшшо со ик. И именно юыса ик пуксе. Юымтэ дыръяз со уг ни пуксе, малпа. А юисез озьы ик со пуксе всё равно. Сюресъёс вылын зэмзэ но сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын законодательствоын юэм понна чурыт куронъёсыз ӧвӧлэн. Соин валче Госдумаысь депутатъёс бадӟым тыриськонъёс ӵекто. Ну, али вераськемзыя, кыл кутон кутыны малпало штраф на ещё, лишение борды. Ну, малпасько, штраф юрттоз асьмелы та улонэз умойгес карыны. Лишение деревнясын, особенно воргоронъёс правоссэс лишито ке но, соос малпало, да, лишитӥзы, лишитӥзы, ми озьы ик ветлом, нокин но милемыз уз шедьты. Воштӥськонъёсты юнматӥзы ке, сюрес вылын кудӟыса сюремъёс 30 сюрс манет штраф но автомобилен ветлон правоссэ одӥг но ӝынысен кык арозь ыштыны быгатозы, яке воксё но пытсэт сьӧры келямын луозы. Чурытгес куронъёс луозы кыкетӥзэ юыса шедемъёс понна. Соослэсь куинь арлы правозэс талалозы но 200 сюрс манет тыриськон юнматозы. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.